wow ko aro kongsa duita nai muya phaina ni onek kosto haise je phaina borsi saimano hello everyone lam sogono jo tara de sani katal video ge tini hinge song tam video toy phaika norok chini video ni title and thumbnail logai saimani thakana ge tini hinge song muya phailai nai do wathe muya okhomani chimi nam wathe muya okhomani muya phaijayata gete ani cherai botong ke muya rok phaijaya ge tini hinge muya phaina hani pura de diumi paijak tabok ge anjala khe toilet thangjak khina ni thangma ta khona phaya angke ko bag ko ma tijak pura angke paplong thangke binna na ma tong nai ta ge seng bo phaiga thek ni ko bota toilet khre phai jaw ta khina asle ta padi angde de mu phaija oi dana di angke oro ti botol kaisana kha gete bag kaisana khata ha ti botol na ya da sida o dana kha ketabo angke lamo thangnai bose bike tobol thanita angke lamo thainai sin tong se na ta tena tirike bag koto ba se lama phai sabai jang ta bugduk jin nok sakani lamo ta asu chongse ko ani bag mo koto mas pura anjala ke ta khon phaya kho bode nai sin tong ta bo hasugai nai tong di pura tini muya busukman nya norok no phunung nai pura haise nai tong di muya kebang jaga thangnai haifano bak tini hinge bazar dine hinge borok ko ma phayo borok bo thangana nai tong di ei kotau se phaya nai ba i ko ma phaise de ko tak phaise ba kha tudung tarang tabo ke seng thangla sinai kardiba thangla sinai karde kisada tam to ko chong na te ma hada ongkha asinai thangla sinai seng tabo chalo tabok seng thangla thongpra bolong lama hampir masuk tabok kita rabar bagan mang si rabar bagan ini kok lama pura tamna bolong lama bagan muya bagan ih kolonda ma bolong mang berat ya bolong mang berat yang ketorok murah kusuma yang eko nadi yang ni lama mau murah kusuma sih itu lama kaham toh age mau lama kaham tong mani po para ni borok mana baksa borok para ni borok ya idrong na bai khang ke no song ni chang pi kata hai da it na ya hang ke kahamung chong phamung sung tabok muya bagan phai so jak dong mo hang ke bebang bembu busuk kanang sung ke busuk kanang wa na basao bak sung basao no ha ka no tini ke tilang eta o wa thai rok kre dini ke tilang ta koila puru muya akho puru ke abro ke busuk kanang muya sao tabok ke wa thi sas ne wa thai ta pura muya bagan phai sabai jak nai tu tabok ke bolong hapka guys muya nai gena mamana oh ma nice ma hinne blei pura bembu kesau busu iko bembu ke wa kesak tam jani iko muya kesak mana ngin naya mamang kha kong sapan maya bag le kodo ma toy phaijo haisu bembu wa ke wa busu ganang wa muya sung tabok oro phailai nai mas maya kong sapan maya khuta mota muya oh beskang hamani
Maya geba tabal yang phai kita borok naijak borok kebang muya naijak nai chung gitu man kheba phunung nai te maya kheba phunung nai nyorong no kong sa man khang ma tro kong sa iko sikon tete iko sikon tete roksi iko ti kong sa duita seman kho tham pe wat jak nai tini le bolong phai kan ke de tham pe ro wat je tong heda nang biang ya kolom suka wa tok chung wa tong được mo be bang wam lang wa se ani je uklo wa nung nai mo be bang wam lang muye ke to tong ang du tamang kha madro an chala yang tola hawi thangjak tola bo ang butaba hawi tung andara gundura bolong bising ke I koro kongsa angkon bui phai je bui phaya bui nu gyarong seman sinai motorong no bui nu gya kalang hata borong nu gya ke se man sinai onek kolong suka bolong Ikuan celaro Iko bu asuk seman ko Kuma thampi wat soka guys tam nai muya phaina ni onek kosto haise je phaina borsi thaimano pura leng soka iko ansala khiyang iko jawa gandri tong gandri kisana kana ruku iko best gandri nai gi Kan yang gandri kuma tong tolaro ko tep tong gandri iko mo gandri ya deba sabala gandri ja iko khoina sine yang mo nogo terangani mo tom jo gandri tonggo himdita hanke 내가 다 마시네. Leng soka pura tabuk pura ceng ti sulung go phai chopai ja iko yang an besai iko moya phai gena iko wow iko arwa kongsa duita iko leng soka moya maya ceng iko am seng mana wam lang ba kon kong thamna kha gete phalia onek lengkha mokhang na gana ni Kajak jang baikha yang bolong rok yak torok thampe war soka ing kan chula taw sung thang lai te phalia no thangsinai moi se maya ga ba bai kuma phai jang ga ba te bor manai berai lap kri thangsinai onek lengkha moya phai sai mangla kha thangla sinai nai dong di tabo no ko thang kan ke se pi ma ti tu nai Busang motor jang besar. Bolong tok ke bang mas yang borok ke ma mu ya phai ke do tam nai rong malani borok ram no ni borok rong ya phai pe yang te gusti tong arok phai pe ta yang sini para yang moni citram bari gusti tong nai ro sini phai pe ta Gusti kiri roh ke top thaya bak sa iku khujang nai chung ji leng suka norok bai direct nogo sai pack koi malai sinai guys tabuk nogo phai so pai kha pura leng suka makham mohom motok pani ngi tabuk muya khung na yang ko muya
뭐야 국을 뭐야 국을 뒤두고 시내자고 있어. 이거 어른 로컬이냐 시내. 이거 아니 뭐야 아시스 만치우 thì mày à cái gì phải rất nóng này ta khục kìa ta bông mua khung đấy mua khục ấy thì tụi cuối mua rọc xong này ta mua khục nhà cái này lên cả ang ta bông mua rọc khục phải à cuối thì tụi cuối phải phải cái được ang mua khục phải mà này hình cái nó phun phun được gì khó đã tí phá bát cái tí tụi cuối phá luôn cái mà na kha làm chẳng là này cá bây giờ che mua nhập hai phần mấy ní bom to gà năng bom bom bảo mà này cái từ tụ cái mà nó khắp phật kia cho ta bốc những con này mua nhập khúc giặc à xong rồi thì cái sát tổng khúc khúc ra kìa cái ta bốc mua nó suối này mua nhập suối mua được xong này ta bốc ăn mua nhập được suối à cái bài kia cái co cái mua nó tam cái sao đây mà lẽ Alexa khi ra này đang hoặc bà hành bài gọi được bút đi này ang tito ko chong choro ani parcel ba kaisa phaijak to norong no sabanani parcel mane order khamani phaisu paisa ta tini mo tamo norong na saya ko ang al nung ne na khaisu tabok ang moya boti songnai eko mono boti songnai mono hangke tam ke sajang na sai me ko chakhai di sajang no ngai tabok thapa si songnai dok boti box set nai thapo yang ama hot mo songi tong 꼭 동카 tabok ko moya box sai kha dok thapawo yang ke amani jok box sai jakta sok songna hane ani moya botei iko box sai mani bebang repai khado ang ojago moso somoso der marok bebang rite peja gesudu tiki sabboti ranani nasi tongkutang tiki sabboti ran khangke iko yang risum tongo risum pataputo togai risum rekari neta ni mo ani moi bote ranani le cheungai dok tamhnai ang tabok iko moi frai bosok te hanam na kisari renai just mo kashi te yang tamsu hokok dungkha no moi frai bosok belai kele kisa kholainya gana finally guys tabok ani moi songoi paikha iko moya batai kutung na di mobile se phap nangai thangka ko para kutung tabok songoi kare drop ke tabok ang te kisa moya tongnai no ke rogoi neta ko suka moi songoi paikha moi hingke to te moya kisa order tongnai jang ke rogoi rakha ke tabok ke ani besai angoi basa moya phai se bu bisal gorma thangka ko shot nana hane shot ni berata e ko chini tok nok tak ai tong bala o jago rona hane e asung nong ni ta asu baganyo pala basu mano e haja kor rona hane tabok ke mai sala sinai ni phune tabok mai jana bagai 물 깎아 써보자 mai khon yang sobai jaga tabok mai jana bagai mai khol jak ko sai tong ta anh mới mi phải bớt sọc bám mùi à có đồng sai tong ta tabok ông nặng đi ăn mày phô giờ đó mày ra với thú má sẽ thấy mà lia chỉ là một thú má sẽ ăn bộ mục tiêu trắng tông khá tao sẽ bớt sau đó quả mà xong tâm lên thà lịch tôi phiếu trên nhau thà lịch tâm anh này đang khắp là bù phăng sát đó muốn đi tông khá anh có bớt thay mua hay muốn giấc gì ăn cái gì sai bay khá anh có mua còn đang mua cái gì này thay bằng khá lại tông ta bọc yang thasa khagi chigala roma se pe thete oi jaga pe sek sa oi jaga oi se te thasa khagi to thai bong sai này kìa na tak la busun thai bong sai khusung tơi wa se ban chai kho tong phan cha je ta
각이 게자 싸게다. 응? 저거도 싸야 콜러 와시코너. 저기라 이거 더블 게백 기사는 무슨 게 하세?